chimene chakugwetsani, coming back to my earlier question, mwachizindikira ndikuja nakale muzobenga kwake kuti ukhoza mangoloza mwina supena poloza na dzala uyu matayi koma icho sichidende bwino. Tsopano tikupatsirani mchezo umene unalipo pakati pa Brian Banda ndi Moses Kunkuyu. A Brian Banda to anafusa mafuso anzeru, mafuso akuluakulu kumfusa Moses Kunkuyu choyambirira wayankhulapo kunena kuti ndi chani chimene chinapangitsa kuti MCP igwe ituluke mboma, ndipo Moses Kunkuyu wayankha momveka bwino pamene wafotokoza zonse zimene zinachitika komanso kuti amene anatengapo gawo ndi nani, ndipo wayankha momveka bwino nena kuti achakwera komanso boma la MCP lidayendetsa bwino kwambiri bomali mkuona kwawo. Ndetatiye tikhale pompo tionere video ibwinobwino pamene tikhale tikusakatula chimodzi ndi chimodzi zomwe akuluakuluwa akhala kukambirana. Khalani pomwepo ndipo tifuna mulembe mu comment section zomwe inu mukuganiza kuti ndi zoona kapena ndi zolakwika. Mpulogalamu uyi madzulo ano ndikolemekezeka Moses Kalonga Shawa Kunkuyu amene ndi MCP whip ku nyumba ya malamulo, komanso iwowa ndi mkulu wokopa wanthu mchipani cha Malawi Congress. Iwowanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kudedza, kotero kuti tachesa chinthu cha mwayi madzulo ano kuti tikhoza kukhala nawo iwowa. Until recently anali nduna yathu yofalitsa nkhani free and fair election. Mukuvomera kuti mudagwa mchonadi. Where free and fair shall mean what? Okay, maybe let's put that aside. Okay. Komati muyankhe funso la chiwiri. Okay, it all much it was a free and fair because I cannot justify. Exactly. I cannot justify. So thank you very much. Yeah. Koma ndimafuna ndinene kuti munavomera kuti munagwadi mchonadi. Tinavomera kuti chisankho sitidawine. Okay. No, you're not answering my question. Mukati mchonadi ndikuti mukubweretsa fairness ije imene mwangu ipanga withdraw kumene. Okay. Let's not put any adjectives to the yeah. Maringona zoti tidagwa mujadavomerezera president. Tidavomera. Chimene chakugwetsani, coming back to my earlier question, mwachizindikira ndikuja nakale muzobenga kwake kuti ukhoza mangoloza mwina supena poloza na dzala uyu matayi koma icho sichidende bwino apo sidatere. Koma zonsezo nkhale fetira kumana na national executive ya chipani tidapangana kuti tinakhala meeting muja muna about 8 hours. Nthawi yonseyo timaloza ndithu akhomakhala ngati pakuti bwanji wapa kutapa tsiku tidapangana kuti okay zonse tonenazi tiyeni tipeze wena amene atithandizire kuomba mkota umene umwaukadaulo kuti tione chogwira kupepala kuti zakuti sidazite bwino, zakuti ozichita sadazichite bwino, zakuti ma systems zisamayenda bwino, kuti mmene tikupitanso kuchisankho zisankhala about ifeyo ngati Malawi Congress Party, but about the whole electoral process in the country. Chifukwa if we are stakeholders in the elections, ndipo stakeholder aliyense kuyambira vota kaya wachipani kaya wabungwe ali ndi ufulu okuti akhoza kubweretsapo maganizo ataona kuti zina zake sizimayenda bwino in the whole electoral process. Ndefe tikhoza kukhalapo oyambira kuti zinthuzo zikakonzedwa kukonza kuchipani nkhalenso kukonza the systems. Muganiza kuti munkaliyendetsa bwino dzikoli in the 5 years imene inu munali mboma ngati MCP? That's subjective. Chifukwa aliyense akhoza kuona mmene ndikufunsa inuyo kuganiza kwa ife. Kuganiza kwa ife ndi mayamba nkunazo kuti aliyense akhoza kuona mmene angaonere koma ifeyo tinazo kuti tinkaliyendetsa bwino dzikoli. Ndipo kuyankhula kumeneko ndikayankhula ine ndikuyankhula movomerezana ndi amene mu society yathu pa 23 million people amene akhoza kuganiza amene ndikuganizira ine. Sindikuwayankhira amene anganeneza kuti ayi munaliyendetsa bwino pati. Chifukwa ino ngasi munangofunsa general dziko kuti liyende pali ma sectors ambirimbiri. Kuti muyang'ane chuma chathu ndi chinthu chachikulu kwambiri chimene chimativuta, the economy. So kayendetsedwe kachuma nkamene kamapangitsa kuti anthu akhale okula kapena akhale okwiya. Tsono chuma chija nthawi zina chimakhala ndi zinthu zimene zimadzipanga zokha kuti zikhoza kuthandizira ndikuza chuma chanu inu nkungozigwiritsa ntchito zimene Mulungu amakupatsani.
tirekeze miyala ya migodi zinthu zimene zokuti simungani tidapanga miyala ndi tidazipatsa mulungu adakupatsani nthaka ife tigwiritsa bwanji ntchito nthaka nyanja zathu tourism tigwiritsa bwanji ntchito zimenezo ndipo pozindikira kufunika kwa zinthu zimenezi tinakhazikitsa ndondomeko ija ATM strategy ija kuti nkhani zokopa alendo tizitani nanga nkhani za malimidwe tizitani nkhani za migodi tizitani ndipo mukayang'ana ma foundations ngati amenewo muona kuti nthawi ya Malawi Congress Party pansi pa utsogoleri wa Lazarus Chakwera mbali zimenezi tinakhazikikamo kwambiri mukayang'ana mukunena kuti chuma chinali bwino ndakamba za zinthu zimene zimathandizira kuti chuma chikhoza kumayenda bwino ndi zinthu zimene zozo ndi zifangati simungayang'ane zinthu zimene zikhoza kukupatsani chuma chanu sizakhala nkhani yanga funso langa la chuma osati zothandizira chuma ndi funso limene limayankhana chimodzimodzi isingakhale chimodzimodzi ndi chimodzimodzi okay simunganene zokuti inuyo mukamba zakuchena musanakambe za zovala sizingatheki inuyo Brian mmachena chifukwa chani mmachena zovala zimene ndimavala mmene ndimachapira zovala zanga chifukwa adandipatsa zovala ndakula zovala ndapeza ndalama ndi mumachena kuchena simangofika kuchena chuma kuti chiyende chimachokera kuti chuma ife chuma chathu chimachokera okay kumene kumachokera chuma kwathu takhala tisakuzisamala zinthu zimene tsiku lina zidzatipatse chuma chokwanira nkhani ya tourism takhala tisakuyisamala nkhani ya malimidwe takhala timangopereka mbewu kuti anthu akalima nzokadya basi consumption zokuti kupanga produce zochuluka kuti zigulitsidwa m'dziko muno maso kugulitsa mayiko akunja tikapeze forex sitinakhala tikupanga zimenezo nkhani za miyala yathu imene idatsekedwera Kairekera ndimakumbukira Kairekera idabwera nkugwira ntchito kwambiri komwe mutapita mmene kunalira asanatsegulenso apapa kunali kumvetsa chisoni kumati anthu akaronga atsala ndi chani zonse zija anthu amangotenga ati ukayeza ulunene zapita tikayeza ndipo anafunika pakhale malamulo oteteza zimenezo tazipanga ife ngukhazikaso kampani imene dzipanga miyalayo ni makhala yopanga mitengo yake nkugulitsa nayo limodzi palomwe amalawi ali nayo pano boma lanu la MCP linasamala chuma cha Malawi ngati kunena kwa chuma kuli zinthu zimene ndanenazi ndi kuti boma lidasamala chifukwa mukamba za chuma si ukamba za akaunti yakubanga mudabwereka ndalama zambirimbiri under your government mudabwereka ndalama zambirimbiri mpaka ngongoleza kuti zafika 17-18 trillion mukhoza uloza kuti ndalama zimene tidabwerekazo tidapangira izi ndizi panakhala kuti tikulozera na mafigala munabwerekapo ndalama izi ndabwereka ndalama izi ndakati ndifotokozera koma ndalama zimene zinabwerekedwa zonse mu nthawi ya Lazarus Chakwera ndalama zija zimadzera ku parliament nkufotokozera anthu kuti tibwereke ndalama izi tipangire msewu uwu ndalama zija zikabwera ndi kumakhala kumene kucha makomiti amene amayang'anira nga ndalama zidabwera zinagwira ntchito imeneyo ndesi mukapeza makomiti achaona zoti ndalama ida abwera koma sinagwira ntchito yake choyamba chimene tinabwereka kuti zigwire ntchito koma tinabwereka mogwirizana limodzi ndi ma MP ya DPP ma MP ya UDF ma MP ya zipani zonse tiyene ngati dziko tibwereke anthu akwakuti akusowa msewu anthu akwakuti akusowa chipatala tiyeni tibwereke tikapange zimenezo ndiye tinapanga zimenezo mukanena za figa imene kutchulidwa matrillion amene aja matrillion aja tunchifukwa tikukamba ndalama zimene zimakhala zikungokwera chifukwa chakuti ndalama yathu ikukhala ndi matsika mtengo koma mukaona pa madola akeyo uyo ndalama zija nchimodzimodzi ndalama ile akauti kwaja sikugwa mafigala sibwe zawo kwera ngomatchulidwa mmene titchulira moja koma ngati kwaja yatsika inuyo dzulo munali ndi $100 iyo imakhala mwina 700,000 kwaja lero amene mudada kungoza $1,000 podzatenga makwaja adzafuna mupatse 480,000 kwaja nchimodzimodzi zimakhala ndiye mufuna muyankha kuti ya nakasiri munandifunsa za ngongole ndi ndayankha pawiri choyamba munafunsa ndoti mukhoza uloza kuti ndalama zimene ndabwereka kapena kudali ngati phwando because akuti magalimoto mangogula ndanena kale kuti kulembana ntchito kumango mudzi wonse tsone imene mukamba ndalama yomwe nakasiri kusamala kwa ndalama sindifuna ndafotokoza kuti kubwereka kwa ndalama zimene tinabwereka ife palibe ndalama zimene mutayambe zoti tinabwereka mujanka chitira anzathu kuti tinatenga ku Afrexim komano sinatengedwa ngati ngongole inali ngati grant kenako muona ngongole inali ngongole koma kuseri kuti ubweza koma ulendowu timatenga ndalama kudzera ku parliament aphungu onse nkukambirana there is a money bill. Okay, what about ndalama za misonkho ya Malawi? Uh-huh. Can you be proud kuti mudaisamalira bwino? In what way?
kusamala kwa imunena kota 67 billion for example ku State House zimachita chani mukutanthauza 67 billion ya budget yakusera yes nawo zimene zizi yeah mukadzapanga mukadzaona budget yapangidwa formulate budget ya masiku ano simangoti tapanga Minister of Finance wapanga present budget ndekena kubase nayo nditene kayamba kugwira ntchito ayi akapanga present budget statement jemakhala ndi estimates amene organize ati khonzopereka ndalama izi ndikumakhala nthawi imene makomiti oyenera kuunikira zimene amakayamba kuunikira makomiti aja akamakaunikira mabudget aja isanapangidwe pasi ndipo makomiti amene aja amene ali ma constitutional committee iyo amaperekedwa mpata lapangidwe chair ndi ma MP amene ndi achipani chotsutsa ndi makomiti amene aja amapangidwa chair ndi ma MP otsutsa aja nkukaunikira masabata awo awiri nkubwerera kudzati taunikira zonsezi ndipo budget imeneyi ili bwino tiye tikapange pasi nkubwera nyumba muja nkudzapanga pasi zokuti ndalama imakagwira ntchito yanji inu ndine kuti tiyambe pano litilowera tsikuli koma nkhani njokuti ma MP kuphatikizapo otsutsa amene ali mboma padakali pano amakaunikira budget jankuti ndalama izi zipite uku ndalama izi zipite uku amatizuka kugwira ntchito yanji zikagwira ntchito imabwereranso report ija ku public accounts kuja ku komiti kumwe chakakambenso ndalama zidapereka chaka chatha zija zinagwira ntchito motani report imeneyi inu mukuzipanga access for the sake of, for the public ndoni mekacho memenda choncho kuteka kuzimene zomwe ndifunse pano ndenzita pa mabiliyoni amenewo panali yakuti yopangira chakuti panali yakuti ayi koma alipo amene anakhala ndi document yonse go 2 weeks nkuunikira ichi chachani ndipo akamaliza zonsezi zimene chikutha chaka akakumananso nkuunikira izi zinagwira ntchito imeneja zinagwira ntchito inu akangomaliza itanitsani report koma zoti khale pano inu kumati tiwerengera coin iliyonse ino ndini sizingachitike okay so munasamala chuma cha Malawi of course yes ngati sichinasamalike inuyo mulibe umboni simunganeneso ineyo ndilibe umboni sininganeneso ngati sichinasamalike tendauze ma MP muli ku parliament unikirani chuma pakuti chinaenda bwanji kuchokera pamenepo a Brian Banda mudzanena momveka kuti sichinasamalidwe kapena chinasamalidwe koma yongodzuka nkuti simunasamali imeneyo malamulo siziyenda no but we can ask kuti ndalama izi mapanga nazo chani ndipo pofusa ndalama izi mapanga nazo chani ineyo sinimagwira ntchito kuma institutions zonse aja aboma okay koma alipo amene amagwira ntchito kumene kuja ndipo aitanidwa kupita ku accounts kuja akapanga audit ma audit report amene aja aperekedwa ndipo ma MP akafunsa ichi chinatani akamaliza chimene chija itanitsani report inu mudzauze dziko report lija kuchokera pamenepo mudzakhala mukuyigwira ntchitoyo molondoleza bwino komanso osakhala mongoganiza nkungochula okay because ena amanena kunena kuti where you missed as a government was kuti you were reckless with our money hayi akuzonena zimenezo inflation guys kumveka kuti maprinta ndalama chiyani zimene tidakambapo zoti zikumveka kuti inu mukumbukira nthawi ina zidangomveka kuti ena ake amapereka mafigala abodza kwa IMF zidadzatsimikizika pambuyo atachokapo ndi mpata wabwino okuti zimene mumangoti zimakambidwa akachoka umakhala mpata wabwino kuti makiyi amene muchali ndinu mukhuzekanitsa failo iliyonse nkhani zokuti ayi inflation ifotena maprinta ndalama panopo sitili mboma amene ali mboma aja kupita kugwira inu agavana ati Reserve tabwerani kuno inu auche tabwerani kuno akuti maprinta ndalama nchifake dziko inali ndalama zochuluka motere basi pene umembo kwauzana zinthu zoona and you are willing to be scrutinized I mean zimene samatengera kuti someone is willing government boma lilonse ndi anthu ndinamala musazatengere kuti someone has to be willing chilichonse chimene amalawa angafune kuti achidziwe kutere kuchimene angagwiritse ntchito ndi boma limene lilipo ngati ayika boma lina pamalo boma lisadikirire kuti akamve kuti someone is willing boma likangogwira chimene anthu akufunacho akugwira ntchito imeneyo amalawa amati chakuti sidaende bwino sadzanena kuti ndi witch hunting akachipanga zili zinthu zongolota ndi zimaoneka ndi witch hunting koma ngati akuchipanga kumaoneka kuti ndondomeko yake ndi iyo tinamva zakuti ndiye tifuna tifufuze fa lamulo timadzitchula lokha lamulo sungangoti ufufuza mpaka na dzaka 6 tifufuza ayi mukamakayamba muja pezani timaumboni bwerani ndi nkhani zimene zimumadzitagwira kale ichi tifuna tikafufuze ichi poyamba ufufuze kuti amalawi ajamawa asakuneneni kuti inunso mumango manga anthu mulibe nkhani chifukwa zimene zachitika
ifenso zatichitike. Ndamva anthu akunena zoti mwina ena ake munango amanga alibe nkhani ifoni yonse munalibe nkhani yolimba. Chimodzimodzi awanso zidzaonekera anthu adzanena zoti munango amanga anthu achimulibe nkhani. So amalawi pano adachenjera kwambiri, amadziwa zoti izi zongomangana zabulezi zopanda pake, zongomangana zabulezi, koma iwo akhale kuti nkhani tili nayo iyi tikuganizira zakuti chifukwa cha amalawi achativotera achi teni tifufuze. Akafufuza nkupeza kuti munthu wina olakwa alipo, lamulo ligwire ntchito, amalawi adzakondwera. Tidzaperekanso phunziro kwa ena amene ali mundale peta kali pano. Boma la DRC akuti lidatipatsa 30 million liters ya mafuta. Kunokuma akuti kudangofika 2.3. Mudaziyendetsa bwanji zinthu? No, nkhani ya mafuta nanga simanena za Nokma. Nokma ndi bungwe limene silimapita ndi boma kapena silimapita ndi chipani, limakhala pobe. Anokma sikungatuluke mafuta kwina mafuta aja nkumayenda kumabwera ku Malawi kuno popanda kukhudzika kwawo pakayendedwe ka mafuta. Ndengati mafuta amachoka maliters amene matanga 30 million liters kuti ngati imachoka ku DRC pomadzafika kuno inafikira kuti yochepayo. Ndiye chifukwa chani simunalandire yochuluka. Nokma is still in place as we are talking. Ndi bungwe limene si bungwe limene limachoka ndi chipani. Kuti kumeneko ndiye kukoma kwake kwa institutions amene wawa kuti amene analimo aja ngati akuona kuti adandituma ndakuta boma lijaya achivule chimene chocho chifukwa iwo ndi bungwe la boma, ndi bungwe la Malawi, anene kuti amene adatuma aja ndi akuti chifukwa ife zimene tinkamba zokuti akuti ananama mafiga kwa IMF sidapita kwa IMF ife kuti imene muyika kamera chifukwa mwichula nkai ndio pereka chitsanzo palibe china chifukwa amene amanena zimenezo ndi anthu okugwira ntchito. Malipota amene amvereka. Yes. So chimodzimodzi proceed. You can use that example. Chimodzimodzi kunguuza Anokma tabwerani ku DRC unachoka mafuta awa munalandira mafuta ochepa, mafuta ena adatsaka mapati. Ndakuuza kuti amene ankabwera ifuna kasolandira ndiwo. That's right. Amene tidalandira adati tikhodetsere uku atanene ndiwo. Ngati sanena nkhani ndi ayiwo. Ngati sanena. Chifukwa satai akuti anatitumizira 1000 ndekoma mmene timalandira ife pamodzi pandilandira 200 ndinkuita na Apostle Face sinadzera kwa inuyo ichi ife tilandira 200 ina ayirodzera tsalanda ndinu mufotokoze ndinu munakhodetsera kuti 800 akangomanda kutchula kuti 8 wena pitawo ili ndiwo. Ili ndiwo. Ndiye kuti for now tiyang'ane kunokuma. Anokma basa afotokoze mafuta anapita ngati ena adauza kuti matraki ena adzerepena pali anena afotokoze ndiwo sanganine kuti idadzera kwa kunkuyu ngati atanena kuti adzera kwa ine ndi boma lija libwera nokondani kwa ine kuti mafuta aja adadzera kwa ndani kwa ine basi apo madzetengeni kulandira mafuta iwe chifukwa chani basi pasavute ndipo zimene zichitika nthawi zonse boma lililonse tidzayamba kuphunzira zinthu zikumachitika mwamtundu tidzayamba kuona kuti 5 years idzayamba kuoneka ngati 5 days. That's right, tidzadziwa kuti mawa lilipo koma kulekerera kukhala ngati mawa ulibe alipowa apanga zinthu zachibwana nanga atatchula kuti mumpanda mwana kwanu malamulo adzigwira ntchito koma bola asangotchula futa afuna kutchula pakamwa. Pakhale evidence. Basi pakhale evidence dimene tingapangire kuti mawa anthu adziliopa kupanda kutero mawa silidziopsa. Munanena inuyo kuti National Executive Committee inakumana ya chipani chanu ife mmene tumvera zimveka ngati kuti mwagwirizana kuti mukhalabe ndi achakwera nzona zimene imachita Malawi Congress Party imagwiritsa ntchito malamulo nde adindo amasankhidwa kugwiritsa ntchito malamulo nde malamulo aja amafotokozeranso kuti munthu adzachoka pa udindo chifukwa chani. Nde ife tikungotsatira malamulo kuti mmene zachitika taluza chisankho koma malamulo ochipanachi taluza tili mkati mwa ndime ya malamulo. Ndiye kuti tangoyika malamulo adzigwira ntchito chifukwa chakuti malamulo aja adakhala chete ponena kuti tidzatani mukadzaluza chisankho osadanene tidzatani mukadzaluza mwina kapena atakhala kuti afuna panga interpret mwa mtundu wina koma malamulo sadakambe kuti mukadzaluza chisankho
ino adindo nonse amene munasankhidwa pa convention imene achitika musadapite ku chisankho ndiye kuti maudindo anu adzatha. Constitution yosinda iwerengepo peji imeneyo. So chifukwa mwina musadabwere idanena constitution kuti adindo adzasankhidwa adzakhala pa mpando zaka zisanu zilizonse. Ndiye ifeyo tinapita adi convention chaka chapitachi kumene kuti anasankhidwa adindo kuwerengera zaka zisanu kuchokera 2024 dzukatha 2029. Ndiye pakatipa sina nene constitution kuti mukasankhidwamo ndiye mkupeza kuti mwapita pa chisankho mwaluza ndiye kuti udindo wanu watha sidanene. Okay. So Achakwera, he's still the legitimate leader wa Malawi Congress Party until 2029. National Executive Committee yonse ya Malawi Congress Party imasankha kuyambira president, achiwiri wake ndi Mai Gotani Hara, achiwiri ena ndi Mai Abidamia, a Secretary General da Richard Chimwendo, achiwiri aopera jabala Gerald Kazimibala Uchizi Mkandawira, a Treasurer General John Paul, nkumabwera mpaka kumusiku. Chinthu imeja chonse chidasankhidwa 2024 chilipo mpaka 2029. So aina amene akunena kuti Achakwera siti kwafuna awuzitenga kuti ayi sizoyankhula paka zora sizoyankhula mwadena akunena yo akutewe so nanga akumabweretsanso chimene akunena ndi mafusa umene wachitenga akumabweretsanso makotsi ochokera mu constitution momwe kuti chani kuti akagwa basi zathera pomwepo muna mutandiwerengera imeneyo inenso sindaone inenso sindaone koma akumanena ena amene akumanena ndi ajadala aphungu kukasungu kunena kumeneko nkumene aliyesa akhozonena pano lino yosakufunani koma ino simple contract ya anena zoti sindikufunani amene ajamene amayankhulira ine sandisangalatsa koma ino chimene mmakhala mwakhala kunyumba mmapukuta contract yanu koma yang'ano yakuti ayimze chachikulu nchani amene akuyankhula nchimene chili pabala pano chimene chili malamulo koma ukhala malamulo sizikuletsa anthu akhoza kuyankhula chimene akufuna kuteko anthu akhoza kuyankhula ndiye democracy ife yawo situwafuna ndiye zikafika poti kusafuna kuja kuli mpolowera mmalamulo ndi kuti amangopanga evoke that lamulo mogwirizana ndi lamulo lakuti limene limanena kuti mtsogoleri akadzaluza chisankho asadzapezekenso ali mtsogoleri ku chipani kaya ndiwe director koma ukaluza chisankho usadzapezekenso ali director mogwirizana ndi malamulo limene popeza kuti mwaluza chisankho tikuti tsopano tipite ku masankho a convention ofulumira mojeri maneno pali malamulo munthu asapite ukafunsa ntchito ya OMP adakagwira ntchito mboma ndiye wina ngati anakagwira ntchito anakapeza OMP akugwirabe ntchito mboma ndiye kuti anthu amadzati mogwirizana ndi malamulo amene amati musakatenge nomination mudakagwira ntchito mboma ifeyo Malawi Electoral Commission takukanizani kuti simuyima nawo chifukwa tili ndi umboni wokuti mudakagwira ntchito mboma sona apa chimodzimodzi mogwirizana ndi malamulo. So what about those amene akunena 2029 kwatalika? Because masankho ali 2030 masankho ali 2030 so 2029 sitingayambe zosakasaka candidate kodi kapena mwina funso likhale unena kuti a president a former president Chakwera amene ndi a president Malawi Congress Party pano malamulo akwalolanso kudzayimira 2030 malamulo achipani chimapanga ndi chipani no yes or no yes or no ndi mutakuzira ndibwerezenso funso mwanipa funso funso ndalimva ndimina ndibwerezenso musavutike kubwereza ine ndikuuze ni lamulo no ndimafuna kuti mundiyankhe yes or no ndikupatseni lamulo ndiyekena kumufotokozere yes or no sindiyankha chifukwa chakuti a president Chakwera is he eligible to stand again using the Malawi Congress Party in 2030? The Malawi Congress yes or no? The Malawi Congress Party constitution imanena kuti president adzakhala ku materemu awiri. Amakhala teremu yoyamba ndi amakhala teremunso yachiwiri ngati anthu amusankha koma tidasintha malamulo kunena zakuti ali mu teremu yake yachiwiri ngati president kuchipani nkupeza kuti wapambana nkukhala president wa dziko popeza kuti ku dzikoko kumaloledwanso kukhala teremu ina yachiwiri ndiyo tidzamulola kuti akhoza kuyimanso ku convention nkuti apeze teremu ina imene ikamuthandizira kukhala ngati president wa dziko koma adakali president wa chipani ndi zimenezo tinazichita teremu yoyamba anakhala sanapambane chisankho
Yeah. term yachiwiri anapambana nakhala president ali mu term yachiwiri ku chipani kuja. Okay. Ndipo panga apply lamulo limene lija lidawaloleza kupitanso convention nakakhalanso president wa chipani nkhale kuti panopo sadapambane upresident wa dziko. Yeah. Interpretation yokuti zikatero kuti anali president wa chipani monga mogwezera malamulo koma upresident wa dziko sadawine term yachiwiriyo sadaiwine zikatero ndi mmatani muli silent mu constitution muja. So he has done 2 terms. 3. Or he has done 3. Yes. Zakuchipani. This is the 3rd term. Oh, this is the 3rd term. Yakuchipani, yes. Okay. So akhoza kuyima 2030. Nakuti kuli silence. Inu muzimvetsa bwanji. Ayi, tsono kumvetsa kumene kumoja kuli directorate ya legal affairs. Ayi. So, Awubiri simleyenjere bwino. Ayi, tukumva lamulo. Chifukwa kuti inuyo. No. Yes. Munthu wayima 3 terms. Yes. Ndio 2030 kuzokha 4th. Kuti apite ku convention. Yeah. Pa 3rd term. Yeah. Fankhale 3rd term ikuyambirira kulibe. Or 3rd term kulibe. Kulibe. Okay. Malamulo 3rd term ndimene anakayipeza pa 2024. Ndimene anakayipeza chifukwa chakuti Yeah. anali president wa dziko. Okay. Ndiye constitution yedanidwa bwinobwino kuti koma mu term yake yachiwiri imene ndiyomaliza ku chipaniwo. Yeah. Ngati mu term imene pamene wakapezeka kuti nanga siti mata amene asankhidwe president ku chipani. Yeah. Ndi amene adzayimirira chipanicho pa chisankho cha president wa dziko. That's right. Ndiye ngati anakapeza president mu term yachiwiri ndi kuti ku dziko kuja kukwaloleza kufuna term ina yachiwiri ya president. Koma ifuta amene amayimirira president wa chipanichi ndi amene wasankhidwa pa convention. Yeah. Paine okhala ndondomeko yopanga regularize pamenepo kuti ameneyo asankhidwenso apeze mandate ino yochokera ku chipani. Okay. Chipani sitingayimitse munthu pa chisankho cha dziko amene sali president wa chipani. Okay. Ndi zimene zinachitika mogwirizana mamu. Pomaganizira kuti muteremu yachiwiri Yeah. akapambananso muteremu yachitatu akapambanawo kunkupeza teremu yachiwiri ya president. Okay. Ngati teremu iliyo kuti matanthauza kuti uyuyu adzakapezedi teremu yachiwiri ya president. Poka mpaka adzayipeze pamene adzapezeke kuti wasiya president. Yeah. Ngati zili choncho Yeah. lamulo limangidwa interpret mwantundu wina. Okay. So interpretation imene ine sindingakhale nayo. Okay. What about those? Ndinakufunsani Yes. What about those amene akunena kuti sitingapite ku convention 2029 kukasankha mtsogoleri. It will be too late for 2030. Hayi umene kuti ndi ufulu umene ali nawo. Yeah. Kuti wene mtakhala kuti ndikuonaso choncho ndikhoza nenaso chimodzimodzi. Okay. Ndi ufulu umene aliyense akhoza udzuka kuti ano uyu sitikumfuna uyo sitikumfuna uyo sitikumfuna koma tsopano zonsezi chakuyankhula zonsezo chifukwa nkhali kuyambira day 1. Yeah. After kusankhana kuti amatuluka ena kuti uyu sindikumfuna. Okay. From tsiku lomwelichi. Okay. Koma tsono kuti dzingotengera kuti wakuti watero kuti sitikonza nkhani tiyang'ane malamulo ndi aliyense angosakatula malamulo mogwirizana ndi lamulo ili tikuti tipange zinthu motere koma zichadanena kuti tikupanga tapeza konzata ndi amene atiunikire zimenezi ataunikira konzata ndi uja modekha bwinobwino mopanda kutenga mbali nkunena zoti koma ifeyo ma recommendations athu tikuti kuyenda chitsogolo bwanji mutapanga izi kayani napo mutapanga chisankho chofulumira ngati chachivomereza kuti achipangadi mu spirit yabwino lero ngati nyumba lidzakumanaso kuti pali tuma recommendations yawo. Tichite break pang'ono tibweranso posachedwapa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu MP amene ndi MC Whip ku nyumba ya malamulo komanso ndi mkulu okopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress. Iwo wanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kudedza. Ndine Brian Banda tichite break akutipatsira ndi Rainbow Paints tikabwerera. Tili ndi zambiri zokamba ndi Kalonga Shawa. Musatalikire tibweranso posachedwapa. Wow, I think Kate Beach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.
mukuonera program ya The Times exclusive pano pa kanema wa Times ndi Moses Kunkuyu. Tikuyamikeni kuti mwabwera. Zikomo. Kunelinso manong'ono kuti za leader of opposition iya ifa chichola siti kwafuna tisankha wathu kumeneko mpaka kuti munakumana. Can you brief our viewers kuti zidaenda bwanji kodi? Malamulo aku parliament yeah tiyambire kuti malamulo a dziko constitution imafotokozera kuti mnyumba moja muli mbali ziwiri, mbali yotsutsa ndi mbali ya boma. Ndi mbali ya boma yakumakhala utsogoleri wake, mbali yotsutsayi ndi kuti kudzakhalanso utsogoleri makamaka pa chipani chimene chachikulu kwambiri chapeza ma MP ambiri. Mbali imeneyo chidzasankha mmodzi wa iwo kukhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba moja. Ndi ma standing orders amafotokozanso chimodzimodzi. Ndi ife ngati chipani chimene mchachikulu kumbali yotsutsayo ndi kuti nkhani yokhala ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbamo inagwerano kwa ifeyo. Ndi ife tinakumana ndi a president ngati ma MP amene ali nyumbamo podziwa kuti amene ali mtsogoleri amene akhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa bweza ali president Lazarus Chakwera. Adakhala president Lazarus Chakwera alimo nyumba ya malamulo. Koma ife imene awo pa chisankho cha uphungu ndoti nyumba moja sakhalamo. So what is actually happening chokuti amene akupita amene omwe akuyimirira a president Chakwera aja malo motumikira zimene zija. Ndiye tisankhe modani popeza kuti ma standing orders amagwiritsa ndithu ntchito word yakuti elect. Ndiye tidakumana na president tinali nkhani ziwiri, nkhani za ma speaker komanso nkhani ya leader of opposition. Paneki yomwe ija aya basole paneki caucus sopano ya ma MP. Okay. Ndiye tidamvana adafunsa iwo titani tisankhe modani ndi ati tisankhe za ma speaker basi nkuyamba speaker la oyamba candidate timika ndani akuyima auje ndauje remember nkaima onapo Samuka wali ndonapo Peter Dimba. Tidapanga madongosolo athu amavotedwe tidavota oyima aliyese nkubwera monitor wake kuvota kuwerenga. Okay. Apambana ndi awa ena opanga congratulate anzawo akatiyimirira ndi amenewa pachiwiripa chimodzimodzi Chakwera nali momwemo. ali pomwepo. Okay. Kenako leader of opposition tiyambepo mavoti ndi kudayimirira wanthu. Okay. A president timaganiza kuti bwanji nkhani imeneyo titanazo kasankhidwe kake timveko ma nominations, timve nomination yochokera kwa inuyo. Munimvetsetsa timve nomination ngasi posankha paja mapanga ma nomination. Ayi ife tuganiza wakuti tsono tapereka mpata timve nomination imene mutipatse ndi nomination jakaipereka zili kwa ifeso kupereka nomination ina. Okay. Kuti nkunazo taperekaso nomination yiti ndikakumanire katani tikavote. Koma ngati nonse mungavomerezane ndi nomination imeneyoyo imene aperekayo ndiye kuti usefe tendera pamenepo kuti munthu uja wavoteredwa unopposed. Ndi mmene inaperekedwera statement iyo inaliyo kuti tikupereka ndipo tikukhulupirira kuti munthu amene angamupange nominate timuvotera unopposed. Amene angapangidwe nominate ndi a president. Okay. Kunali kuwapatsa mpata opanga nominate for election. Okay. As a leader of the opposition. Okay. Ndiye kumbe chifukwa tinali mu spirit yokuti amene mumpange nominate iyo timulandira ngati wavoteredwa unopposed. Chinavuta nchani kuvota? Kuvota kuna kasuma ambele pa nomination. Okay. It starts with nomination. Okay. So now sida mpaka apange nominate. Okay. And we couldn't ambush him kuti pangani pompano nominate. Nchifukwa tsina pange vote tsiku lomwera. Okay. Nchifukwa sibalengezedwe the same day ngati dalengezera za speaker. Okay. Kenako parliament yukakumana mpende zimazamfika kuti uthenga wapita kuti ndazo kuti amene akhale leader ndakuti ena akhala pakuti ena akhala pakuti. Zimenezo kuonena zoona kuti padamvekadi kukhangati kuti kung'ung'udza. Kung'ung'udza kumeneko tidaona kuti kuthe anthu tonse tendikumane. Ndi tinakakumanadi ngati maphungu onse caucus yathu. Okay. Nkufotokozerana kuti nkhani tidayipereka dzina lidabwera ndipo dzinalo ndili. Koma anthu nkhawa nali yakuti timayembekezera kuti
muchadapangira mucha tipitanso nkukatuza kuti dzina lija ndili ndapanga nominate uyu koma chifukwa tidangopita dzina lija nkupitirira ku parliament ndakadata tipeze mwambo titiuzidwe nze titauzidwa basi zidatha asekretary general analipo a first deputy president analipo kupeza nawonso ni MP kumalumana apanga kuti mwina blind banda ndimete mapita parliament waitsanzo zonse zitale black box Ajera mayembekezeranso kuti adakutsakala ayankhe momveka bwino kuti black box inayenda bwanji chifukwa kumbuyoko panali video imene mazungulira kunena kuti Moses Kunkuyu ananena kuti black box ilipo ndipo mu video ina anayankha kunena kuti black box ndipo mu video yi ayankha kunena kuti atha kupereka ndalama ndipo asakesake kulikonse ma videos amene anawafunsapo kale za ma interview okhudza black box ngati ananena kuti black box yo ilipo. Mkuona kwanga Moses Kunkuyu ndi munthu wanzeru, ndi munthu wozindikira komanso amagwiritsa ntchito kaganizidwe kake kabwino kuyankha mafunso ena mochenjera. Mafunso ena sana ayankhe monga amene akufunikira koma wangoyikapo malingaliro amene akutsekereza zonse, pamene mafunso ena wayankha mwaukadaulo kutseka zonse poti munthu sungafunsiso mafunso. Pangani like komanso subscribe kuti tizikupatsirani nkhani zochuluka komanso mutithandizire kuti channel chathu ngesamakonza aizimene sindiyankhira imene muyankhira nakasimu kamba tukamba za mchoti mukuti anthu amawauza yeah ine zokuti anthu amawauza chimene iwo sanachite sindichidziwa simtu anthu ananena zambirimbiri zoti yani kuti nduna zanu zisugwira bwino ntchito sonanga kusagwira bwino ntchito it's subjective. Okay. It's subjective. Kuti mayamba oti nazo kuti kusagwira bwino ntchito mkutani muyamba analysis adabwera pa TV pano ndani a president Chakwera okay adabwera pa TV pano okay ndagwira anyamata ina sagwira ntchito bwino anagwirisa ntchito chisanzo cha kunokuma okay ndikangowina pa chiwiri ndi achotsa chimene china chiganizo chabwino inuyo mene sindi pano panga analyze mtsogoleri mzika no sikukamba za the qualities of a good leader hayi koma tsopano ndi nanga si inkhani yochokera kwa checho hayi tsono mukudziwa mwanena kuti pala atsogoleri tadikira musandidule Chakwera pala atsogoleri awiri ena amabadwa ndi utsogoleri yes ena umachita pano beat mawu achokera kwa iyi yes ndiye ochita pano beat iyo ukamuuza kuti apata konzani inkusamba amauluza utsokusema mwana naruni zimene yes ndene ndikupatsani chitsanzo kuti a president Chakwera adabwera pa TV pa ndachimva litsanzo mwachimva okay tsopano ndimafuna nene chonchi yeah poyamba paja mwekumbukira takamba za president Chakwera yeah ndi zimene anthu ena akunena zokhudzana ndi kuti kodi apitilire kapena ayi okay tsono makambanso za Honorable Chichola yeah ndi zimene zinalipo ngati mavuto pakatipa yeah zimene ndakanira kuti ndipange analyze utsogolero wawo chifukwa chakuti zitibweretsa pa page imene ija yakuti kodi ndi mtsogolero otani ndi zimene zimachitika pa sabata yapitayo okay chimodzimodzi we have the name of Dr. Chakwera limene mwalitchulira kuyambirira kuti yeah if I go into analyzing zimene anachita zikhala ngati kuti tsopano tifuna kugwiritsa ntchito zimenezo kuti zitiyankhire funso la kuyamba kuja kuti should we go on with Dr. Chakwera kapena ayi sindikufuna kupita into simukufuna why ndafotokozera chifukwa chimene ndingayankhule pa yeah chioneka kuti either ndikupanga prop dzina limenelo kapena ndikukhanga ndikufuna kuononga dzina limenelo koma chimene ndingakuuze ni chakuti Dr. Lazarus Chakwera ntchito zawo zimene mwaziona inu mutenge ntchito zimene mwaziona musatenge zimene tikuganiza kuti inu mukuganiza bwanji ayi kuti titakamba zoti konze misewu anakonza misewu titakamba zoti yambitse ulima wa mega farm anapanga ma mega farm titapanga zoti ukhale nifi dzikongo za alimi zipangizo anapanga zimenezo titatamange nyumba za apolisi anamanga zimenezo titatayambirenso umanga njanji inayambika njanjija tikambe zimene iwo anapanga ine ndiyankhula pa zimenezo kumbosati zimene ndikuganiza chiganizo chakuti nchabwino chifukwa zosenenena apazi ndikuvomereza chinali chiganizo chabwino kamanga nyumba za apolisi chinali chiganizo chabwino kuyambitsa nifi chinali chiganizo chabwino kuti pange misewu imene tinamanga ija chinali chiganizo chabwino kumanga ku UNIMA with that kind of infrastructure maskulu aja ziganizo zabwino nkhani ya kugwa kwa ndege yabukanso parliament sabata imene
aphungu akunena kuti pachitike fresh inquiry mpaka Minister of Justice wayankhiranso nkhaniyo ku parliament komweko si kutha nkhaniyi inu ngati aboma amene linalipo nthawi imene ndege ya vice president ndi anthu ena idagwa mukuti bwanji pa zimenezi? Ndaitsatira nkhaniyo. Yeah. Ndinaona mupepala padzana mutatuluka nkhani ya nduna justice akuvomereza kuti akuyang'ananso ripoti komanso anafunsidwa a president apano ngatali ndi ganizo lofuna kuonikanso nkhani imeneyi. Yeah. Ndanayankha kuti ndikasankha nduna ya zamalamulo nkhani idzachokera pamenepo kuti tipitirire nayo kapenayi. Ndipo yankhulanso anduna aja atsimikizira kuti maripoti aja afika ku ofisi kwawo akawawerenga akuti aperekanso chichewa chawo kwa president. Kulichokera pamenepo nkhani akhoza kuona kuti iyende mwa mtundu wanji. Yeah. Koma mukandifunsa ine ndiyankhula ngati munthu kunena kuti pamene abale wanu achoka pakati panu munjira imene simukukhutira nzofotokozera. Yeah. Misozi sikata, misozi simata. Yeah. Ndinamvetsera amene ayankhulira olemekezeka ena parliament muja kuti zikuonetsa kuti nawonso akupanga echo ma voices akubanja oonetsa kuti misozi singakate. Yeah. Sikali limija that was last year. Yeah. Zaka ziwiri sidzinathe olota khala kuti ndi imfa normal misozi yonkhale sinakatebe. Yeah. Ndi anthu amakhala akufuna mayankho aja mukakatenga sing'anga kuti adzafufuze chimene chachititsa kuti wina wake achite misala mmodzi koma inu nkumaganiza kuti akatenga sing'angawa ndi amene sulumaganizira kuti mwina apengetsanawo munthu chimakhala chinthu chabwino kuti mukatenge sing'anga wina. Okay. Ndipo ngati anthu akuti sing'anga wina sakukatengedwa chifukwa amene tiwaganizirawa ndi amene ali nkuthekera kutenga sing'anga amadikirira kuti akadzachoka tsiku lina kapena tikadzapeza ndalama zopezera sing'anga wina ife tidzakapeza sing'anga wina. Ndi chinthu chimene akuyembekezera malachi chimene akhoza kuyembekezera chakuti sipaja timati awa mwina sadapange ripoti yabwino kapena sanapange inquiry yabwino amagwiritsa ntchito machinery ya boma to conduct that inquiry nanga si boma londili si machinery iliponso kuti kuboma ili lili ndi ntchito osakhala yongomayankhula kapena kumakuwa parliament ayi lili ndi ntchito imene akuti na Minister of Justice ija aunikire maripoti akaoneka maripoti kuno pena pake sakupaona bwino paufunika kandi inquiry yanyuwani. Yeah. Apange order inquiry yanyuwani afufuze nkutheka kuti ukadaulo mona agwiritse ntchito poyamba mwina pena wanaponya afufuze ndipo akamafufuza aganizire zonse zimene anthu alira kumagaza ayi pakuti ripoti inaperewera pakuti inaperewera alowe monsemo afufuze zimenezo afufuze zonsezo akamadzapereka ripoti idzakhala kubanja adzatita chilandira dziko lidzatita chilandira. Ineyo ndikuwuzeni as a person imfa manager ine ndine munthu mmodzi amene ndimakhudzika naye nkhala anthu atapanda uvomera chimenechi. I was the last minister to work with SKC in South Korea. Munthu amene adagwira naye chanza nkumutsanzika kuti ndikupita ndidzera ku Dubai ndikafika ku South Africa tikakumana ku Malawi nali ineyo. Zimene akulu amene aja ineyo amene ndimandziwira mkulu amene I can tell you that man anthu ena sadamudziwe nkhale nayo UTM samandziwa munthu amene uja. That man with me I have pictures amene akundonetsa naye mu phone mulungu mboni ena amene amayankhula kwambiri sadamukonde mkulu amene uja anandonetsa mu phone ndipo anthu ena akadzafuna kuti nditusane nawo ndidzawuza tulutsani phone yanu tsiku lakuti SKC anakulemberani message yoti chani anakudzudzulani kuti chani anthu amene alipo so ineyo ndine munthu ofunitsitsa kwambiri itapangika a fresh nthawi imene imabandeke inu nkuti mutabwera kuchoka ku South Korea ineyo nkunditabwera mwinziko mu ine nditabwera Yeah. koma iwo aja adafika ngati ine ndafika ngati lero iwo adafika mawala ake. Okay. Atafika nkuti pana pa Monday perikozo mayankhulana kuti itaenda motani. Okay. Tidziona zokapereka report mpene machitika ngozi imeneyi. Okay. That's when the accident was happening. Do you think anthu amene akunena kuti tionenso and I'm asking this question with a lot of caution. Yes. Chifukwa ngozija manena kali kuti anthu sadaiwale. Of course. Yeah. But I have to ask. Of course. Amene akunena kuti tiunikenso
akulakwitsa sakulakwitsa sakulakwitsa ulo pang'ono sakulakwitsa sakulakwitsa ulo pang'ono sakulakwitsa ulo pang'ono chifukwa ngati anthu mulibe chobisa mmudzi mukamabwera kuti anamulondola asing'anga fiti zibe zimathawa say that again mmudzi mukamabwera anamulondola kuti adzalondola udzasaka fiti yeah zimathawa ndi fiti okay koma ngati mmudzi mukubwera namulondola iweyo siwe fiti mumakhala gulu lotsatira namulondola kumaombera m'manja kafufuze koma ngati uli fiti inu mulimba liti umathawa. You mean me as a person? mutakhala muti kuti aubwera udzasaka fiti Kunena panozi kuti yeah ineyo ndikhala mbali yona zoti dzasakeni. osati othawa Why? okay nanga sipali nkhani ya black box Yes. and you and me we have discussed Tanayi this baba, yes. koma ikumabwerabe Tsopano mukudziwa. Ndikuwuze ndi chimene mudzaona amene amabweretsa nkhani zimene zija pena mwinaso inu simunathandize. ine Inuyo azini olemba nkhani. okay Ndikuwuze ndi chimene chilero. yeah Ndipo ndikuchallenge lero. please Anthu amene amanena zimene zija amachokera pa ma interview amene tidapanga. yeah Ndi olemba nkhani. Funso weli nkabwera nkati kodi ndege ankati chocho kuti inali ndi transponder. Anafunsa funso limeneli mtola nkhani wina Kasim Aobe. okay Then namufunsa kuti transponder ndi chani. yeah Adandiyankha kuti sindikudziwa. Then ndayankha kuti inangaine ndikuyankhani chinthu pende sakuchidziwa sindikuchidziwa sindikuyankhani. Ena adafunsa kuti kodi ndege akuti black box ili kuti. Then ndayankha kuti malinga ndi aini yake andegeyi. yeah Akunena kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features. Yeah. Imakhala ndi zinthu zimene izizi mu ndege iliyonse zimakhalamo. yeah Koma kodi ngati black box ili standard feature ndiyo ine lokhalapo. okay Koma ngati black box sili standard feature ati yake ndiyo. okay My interview amene wawa ndikufuna ndikupempheni today. yeah till now You can do me a favor. yeah till now Muli nawo. yeah till now Chonde ndikupempheni. Yeah. Ndikupempha izi pa Malawi pa television kwa Malawi 23 million. Abraham Banda. Inuyo ndi anthu onse amene amapanga attend those interviews. Zanthawi imene kuyambira pa 10th June. till nazo Zimene zijazo I will pay for them to be aired. Ndilipira kuti zipangidwe air. Zipangidwe air mpaka napene padafunsidwa mafunso amene wowo. palibe inu pamene munanena kuti black box taipeza Ndikuti inuyo. yeah ndikufunsa inuyo Zimenezo ndikuti simuzipeza. Okay. Ndikuti nayo ndine. koma nanga santhu amanena kuti a Moses kumkulu adanena kuti black box tinayo ndendale zimenezozo koma palibe interview imene napanga ine yopanda makamera ndipo makamera ausakhala IMBC kapena ku information Okay. anu aini Yeah, that's right. amene mukajambula ndi sana that content that footage is yours Yeah. komanso zili mu digital panopo zilipo pena paliponse tatenga ndi zimene zija will pay for them. so my question Mungeze my question is Yes. we have been on this issue Yes. many times Kwambiri. and I think we have and anthu ena amene mwina mitu mwawo simugwira bwino oti ndiolemekezeka amayina awo amazigwiritsanso ntchito zimenezo. yeah but funso langa lakuti inuyo nthawi imeneyi Yes. simunakambepo za black box zimene ndakuforo zimene ndayankhulira ehe ndi zimene ndayankhula ine zoti taipeza tasuku taipeza taso kamwe yake iyi ayi ine ndikuti kasakeni wakumwamba mulungu wanga kasakeni mukasaka simuchipanga air for free I will pay mundipatse inuyo invoice yanu yamene mmachajira kupanga air interview seja ineyo ndikulipirani kamenanga ndilipire ku parliament kuja mwezi uno ndipanga honor that invoice mupange air that item mufunsane inuyo nanga dzina lanu limabwera bwanji kuti utitulutsire black box nkhani imene ikangotuluka kunkuyu utitulutsire black box nali mneneri wa boma. Okay. Ine ndakumana ndi ma arrows ambiri sindimadandaula zimene okay ine ndakumana ndi ma arrows ambiri I don't even worry koma chimene manena chokuti mulungudu amaulula zoona andi palibe amene angapambane chifukwa chodetsa dzina langa ndi zinthu zabodza atata ndipake zinthu zoona I'll be like chauta langani chifukwa ndapanga zoyipazo koma chimene sindapange ndipo simudzandipeza nunjenjemera never. inanso imene kumabwera Yes. ndiya Malemu Whitaker Yes. boma lachoka I'm glad. Mpatseni I'm mtamfunsaninso nikachiwiri I'm glad. mkonkuyu Ndipo ndithokoze kwambiri kuti mwinaso manena imeneyi. okay Again nkhani yovuta ndiyovuta kwambiri ya padatayika mnyamata amene uja padatayika mnyamata amene uja munjira yosakhala bwino akubanja mayankho alibe
sadafotokozeredwe mogwirika bwino. Idapita nkhani jambina amapita nayo kayaza malamulo kufufuza adapezeka wina wofufuza yakufunsidwa kuti ukuona ngati unagwira ntchito yolondola pakafukufuku uyu iye nkufika poyankha kuti ayi ndikuona kuti sindagwira ntchito yolondola ndikuona ngati patsalira. Awo amene ali pomboma lero ali ndi udindo osakhala umangotulutsa misonzi yakubanja kuja kuti wakubanja akamaona kuti akungonena kuti ayayi ukayima wina nkumakutonza kumakutchula zimene zija akubanja ajamati chonde tikudalirani kuti inu yomwe tatonetsa kanthu tagwirani ntchito yanu because ngati china chake inuyo ena mukuti sadachipange bwino inu nkubwera nkumango yankhula. Ndikupatseni chitsanzo, mmawerenga Bible mukumbuka amene ali nkhani ya Davide ndi Goliath kuti Sauli wasauka kuti tikuzunzika ife ana ife a Israeli ndi Afilisti ndi Davide nkubwera akuti ine tumene ngambira dzinkhanira ndi zimbango ndzina zoterozo uyu ndikhozo kamopa ndi muganiza kupita kuchigwa kuja Davide nkukangoyima nkukayamba kwanena aja ayi inu mudalephera kupha Goliath inu mudalephera kuti Sauli ali apa ati Davide munabwera kuti mudzatani mudzapha Goliath tatembenukiranuwo muphe Goliath osakhala zoti mudziluza ife zimenezo. What is needed now kuti atonthoze wanthu nkubwera ngati akuona kuti Moses iweyo tikuganizira izi bwanji kubwera kudzatenga ine adzakutengeni bwanji kubwera take me for questioning. Ine I can tell you sinafunsidwepo zonse mumayankhula zonse zimayankhulidwa sinafunsidwepo because they know ngakhala atantenga mzima amene ankatchuda uja ine mwina angangululozera nkhope yanga ifuni mwina amedone pakanema simukumdziwa uwanga kumwamba siningamuloze ora atabwera apa she can't even say what ndipatsapo ine moni olukamodzi never. Ndichifake ni manena ineyo kuti pano limanena zoti ayawa ali mboma mwina akhonza obisa pano sitili mboma pano sitili mboma ndimakhala kulilongwe ndi ku Blantyre sindili mboma ine ngati ineyo akufuna kuti atatenga ine akafunse mafunso ndipo akana accept kuti adzeka ndifunsa atandisunga penanga ndisungepo I don't care koma kumwamba kudzayankhula kuti zoona ndiziwe chimene ndipatsa nkhawa nchakuti as they are doing this opanga choyipa uja akuzemba kuthantunda akuzemba kuthantunda. Ine ndafikirapo kwa kubanja aja nkwayankhula kuti ineyo ndilipo ngati pali chimene tingapange chotithandizire kuti zinthu izende mwina mokuti chilungamo chidziwike just know ndopemphera nani but kumwambako Mulungu alipo tsiku lina adzavula wanthu. I'm telling you this mugire chimene tsiku lina Mulungu alipo tonzo limene limachitika anthu amatukwana inu simawerenga Bible achimwene kunali nkosana uyu adatukwana kwambiri mamuti ndana adatukwana Davide kwambiri uyu I've just forgotten his name koma atatukwana akuti ankafusa tsopano Abishai ankafusa kuti akulino utukwana kumeneko bwanje ndithane naye bwanje amene kumafusa Davide akuti ayi nkutheka kuti kutukwana kumene atukwanawo nkumene kupangitse kuti Mulungu mwina amayankha msanga naye madankha amene akutukwanidwa. Ine ndimavomera tukwanidwa kumene kuje funa kutheka kuti Mulungu apanga chinthu china ifonda yamatukwanidwa. So I don't care. So nkhani za ndege black box nkhani za Whittaker mzimu wawo upitilire kusa mundendere you are open about it of course. Simuli mboma utalira ndipo panopo pamene tisali mboma ndepa bwino kuti wina asapezeke akumayankhula zongo yankhula zapakha zimene anthu akuyembekezera nchokuti inu mukuti kaya mukutchula ndani mukutchula anthu angati kaya mwina nkutchulapo ine akuti ndimakhala kuti bwerani dzatengeni ine kuti anthu akubanja aja anenezo kuti chilungamo mwina mukachipeza komanso mukanditenga musanditenga chifukwa na akana alemba pa Facebook dzibwerani mukudziwa zokuti muli nayo nkhani yokwanira ifanenso ndalama zaulere ndimazifuna inenso ndalama zaulere kuzokwasumira kuti andipange zinthu zomwe ndipanga inu simungasuma anthu atakupangani zinthu zachiponge musadapange chinthu malamulo amapereka so azipanga zinthu akumadziwa kuti apapa akalamulanso kuti mupatseni munthu basi timalize ndi anyamata adzikwanje amene akuganiziridwa kuti amachita zipolowe kulilongwe atengedwa ndi apolisi
inu nda Jessica Bwira munapita kukaona ena amanena kuti kutudziwe mwino wakalo mgende kalulu akauza ambuye ake ambuye ake anthu andinu nda akabwira tisankhe motero okay tisankhe motero matu panje matu andinu mwina funso imene mwana ngati kuti tisaliyankhe motero likhale imene lolo kuti ayi okay koma pajapo kuti aine ake anthu andinu tikhonza kukhala mogwedera pang'ono chifukwa chakuti anthu aja ali ndi mabanja amene ndi aine akewo ali ndi azinzawo amene akhoza kuvumira ndi aine akewo mwina enawo akhoza kukhala kuti ndakuchipani amene ali ndi aine ake kuti ndakuchipaniko koma kunena zokuti kutuma nditinezotayi okay munapita kuti zimveke bwanji ine kupita kumene kuja ndikuuzeni izi ndipo ndikuyankhula moopa Mulungu pagulu paja anyamata aja alipo ndi 15 anyamata amene aja ine mwina nditakumanawo panjira ena aja sindingaloze sanayambe apangapo interact ndi ine koma pene paja pala anyamata ena awiri amenewo ineyo ndimadziwa ndimadziwa personally kuwadziwa kwake nkokuti mmodzi mwa anyamata amenewo ineyo adachitapo pempherera ine nzeka yangu kuti amutenga kuti akumwimba mulandu koma anyamata ameneyo temuti dala anachitapo pempherera ineyo ntavutika kundiimbira phone ineyo ndaona zakuti koma ndikupemphera nanu ndikufunirani zabwino ineyo mmene achitira anthu mmene akhalira chete dala nkhani yake inaliti wayimbira ineyo phone zinthu zina zidandivuta nkuti moyo momwe amadwala so iyeyo adayima nane kundipatsa pemphero chimenecho oladakhala kuti amuyimba mulandu wa mtundu wanji sindingalephera opita nkuti nkamuone sindingalephera ochita zimenezo wina wachiwiri tili ndi msungwana wina amene pano kuti dakhala ngati chibale koma zomangocheza zomwe pano ngati ndi mchemwali wanga adali naye pa ubwenzi mu nthawi ya ubwenzi umene uja ine ndadziwana naye timanchita mulamu mu mulamu mmene momwe nkupeza kuti ali mugulu limene lija sikana nyamatayo sindakalephera kunena zokuti chifukwa chakuti wagwidwa ali akuimbidwa nkhani zotere ndinene kuti kaubale kaja kapita ineyo chikhalidwe changa sichamtundu umenewo oladakhala kuti munthu yoyimbidwa mulandu wa mtundu wanji ine chibale ndi chipanga valio anyamataja simunakhale nawo pa meeting wakumwamba mboni yanga wakumwamba mboni yanga tunama zimene zokumwamba achotse ichikundomo simukwadziwa ndikuti wakumwamba mboni yanga ndachulapo anyamatawi awiri namene mukwadziwa ndakutchulira nawe namene kupita kwanga kumene kuja nali kuti dala alumo uyuso alumo anthu awa akadzatuluka adzandifunsa kuti imwene olo kudzationa suja ndakupemphererani mutavutika sindakapanga zimenezo mtima wanga udakakana sitingakambe zambiri poti zili ku khoti koma chimene chimachitika whether kandi amene wawa anyamata ake kandi ena chinali chinthu chabwino inuyo mukuona chiti chomayenda zikwanje zimene sizingakhale zinthu zabwino simunayankhule bwanje zimene ziyazo no go back into your records munayankhula go back into your records kuti pitani malikulano I spoke in condemnation of that. The president spoke in condemnation of that. Ekomoso ni mamphamvu sindo ziri mamphamvu mota mamphamvu nkuti agwidwa anthu amene sadagwidwe zimenezo ndimuka wina ena amachita kwamenyana miwa apolisi alipo mpo MTF alipo mpo kodito zimene zizi zinthu zokuti zilibe malo mu democracy apolisiwa akhala kuchita zimenezi kwa nthawi yayitali tinene zimenezo ine ndapangidwa pataki apolisi nkumaona abire mayaya tsiku lankapangidwa atakile ndilipo ine ndathawira kukwinzi kuja limodzi ndiyo waje ndimakasama amene aja ndineyo awa aujena anamiwa zimene zachitikazi taziona zochitika we have seen anthu onse amene akhala kuchitidwa zipongwe zonsezo zilibe malo mu democracy ngakhale kutola khati boma lili m'manja mwa ndani ndi zopanda malo mu democracy tikamaziyeyeka zimene zija zizikhala kuti zochitika chifukwa kupanga lero ndi awo mawa zilone ziti chifukwa apanga lero ndi awo koma apolisi adzayime paokha kuima paokha kwa apolisi kumene kuja bwezero tumara achada uchagale moto yanga aja adagwidwa bwezero tumara ajana menya abire maya aja adagwidwa bwezero tumara amene alipanga zipongwe zimenezi agwidwa bwezero umonoto sewa akuimbidwa milandu zisamatengere kuti zidikire anze choke mbo ndalama akuti ziusonkhedwa
zajana ndalama kuti zisonkhenedwa ku chipani zothandizira anyamatawa chifukwa ndifuza kuti anyamatawa simukwadziwa pamene ndalama kuti zisonkhenedwa ku chipani kwakuti akusonkhanitsa ndani inu simukudziwa zimenezo tsonanga simukuti akuti mudatuzera akuti atasonkhanitsa ndalama ine ndifusa amene kuti musonkhanitsa ndalama mudakadayi ine ndisonkhanitsa ndalama bwezi ndi umayankhane osati inu koma ndamva kuti anthu akusonkha ndalama kumeneko zothandizira anyamatawa tsona izo ndi kuti mwangomva inuyo ino zoti simunasonkhanawo ine ndi mwangomva simunasonkhanawo tasonkha kwa ndani ausonkhanitsayo ndani ausonkhanitsa ndalama yo ndani izo mati mwangomva zimenezi hayi samachitike zoba hayi tangomva kuti koma tidzigwira pakuti akuti akapanga chakuti. So you want to tell us on a national TV kuti chipani chanu sichosonkha ndalama zothandizira anyamatawa? Chipani tikuti chisonkhe ndalama ndiye kuti thumba lake kwa Treasury General. Chipani kayendetsedwa ka chipani chake timatolera ndalama munjira zosiyana ayi koma inu simunachenjere bwino simunachenjere bwino koma you take that one. Okay. You take that one. Alright, it's your call. Timatero kuti ndalama kuchipani kuja timasonkhanitsa kudzera munjira zosiyana kaya kwa kuti thandiza kaya kuchokera parliament amatipatsa ndalama zimafikira mwa Treasury General. Ngati kwagwa mavuto ndiye mavuto amagwirizana ndi ndondomeko zathu kuti amene wavutika mtundu kuti khoza muthandiza Treasury General apanga release ndalama nkuthandizira mbali zimenezo. Okay. It's a fair answer. Thank you. Pamene panso ndiye timalizire pamenepa ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera nkhani zimene takamba ndi zosautsa kwambiri and I'm glad kuti you have managed to answer them with a lot of grace. Si nkhani zophweka imfa ya president nkhani zawitika zicha si nkhani zophweka and I needed to raise these questions. No, I'm glad you did. I'm glad you did. Zimene zozo as I said ndikulona tsiku limene zidzakhala ndi closure. Ndimalona tisanafe zidzakhala ndi closure mugwire mawu amenewo tisanafe there will be a closure. There will be a closure tisanafe. Ine ndi palibe amene adza ndikhudze eneyo ndisadachite choyipa kuti andipanga hamu kupindula osate sizachitika zani aliyense opanga plan evil against me ndisadalakwe aya akunama sizachitika. Mawu anomaliza ndomwe basi mawu ndomanza ndamenewo opanga plan choyipa kwa ineyo pamene nsumachite choyipa sizateka. Not in this life. Honorable Kunkuyu, thank you very much for joining us. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya Times Exclusive madzulo ano pano pa kanema wa Times. Mdzulo buno tinali ndi olemekezeka bambo Moses Kunkuyu nduna yakale ya information koma tsopano ndi MCP whip komanso campaign director ku chipani cha Malawi Congress. Iwo ndi phungu wa nyumba ya malamulonso. Ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Until next time, it's goodbye.